Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa video-ona. To angni skina gita exercise 11C-ni question number 1. Draw a circle of radius 4 centimeter. Ge·sa circle-ko salna nanggen, dakemina uni radius-de 4 centimeter. Draw two tangents to the circle inclined at an angle of 60 degree to each other. Ge·gni tangent-rangko salna nanggen. Dakemina ia tangent ge·gniara 60 degree angle inclined to each other ong·a. Dakemina rough diagram-ko nike sale mesokataha. Mairike tangent-ko salo mairike form ong·a, uko ma·sina gita. Dakemina ia ge·sa tangent, ia ge·sa tangent, aro ia ge·sa tangent. Dakemina ia tangent-ara ge·sa ge·gipinona 60 degree angle incline ong·a. Dakemina iara ong·jok radius, iara ong·jok tangent. Radius aro tangent-de pangnan 90 degree to each other ong·a. Ichi bakban radius, ia radius aro tangent 90 degree to each other. Ini misa ino 90 degree, 90 degree mesokataha. Dakemina ia angle-ko ma·sija, ia angle-kode anga angle X inemna donaha. Dakemina ia figure, ne? Ino sat ge·bri donga, 1, 2, 3, 4. Sat ge·bri. Iara quadrilateral ong·enga. Dakemina ia angle X aro ia angle 60 degree ge·gniko plus ka·ode total-de 180 degree i·bagen. Inon makana ia angle X-ko ma·sina gita 180 degree-oniko ia 60 degree, ne? 180 degree-oniko ia 60 degree-ko anga minus ka·enga. Inode minus ka·ode baita ong·engana 120 degree. Inimin ia angle-ara baitana, angle X-ara 120 degree ong·enga. Dakemina iano anga line ge·sako indike saltongatode, ia point aro ia point, iko anga line salemna join ka·a ong·ode, inode ia angle X-de half ong·gnok, manede ia 120 degree-de half ong·gnok. 120 degree half ong·jokode baita ong·enga 60 degree. Dakemina ia 60 degree, ino line saltongjokode, ia 60 degree-ba half ong·gnok. 60 degree half ong·jokode baita ong·enga 30 degree ong·enga. Da·ode mairike construct ka·na nanga, uko hai niatskana. Skanggipao 4 centimeter ong·gipa line-ko salbo. Dena 4 centimeter ong·e line salani ja·mangode ia point-ko center ra·emangna tobo nang·ni compass-chi ia point-ko center ra·emna, indike tobo, toani ja·manode ia circle-ko indike salbo. Ini ja·mangode marakana 60 degree angle-ko ino construct ka·na nangnok. Da·sio agangimin gita 120 degree-o half ka·ode 60 degree ong·enga. Maina ia line-ko indike saltongjokode 120 degree-ko na half ka·a ga·akenga. Ini gimin marakana 120 degree-ko half ka·ode 60 degree. Ini gimin 60 degree angle-ko ino construct ka·na nanggen. Mairike construct ka·na ia point-ko center ra·bo, nang·ni compass-chi ia point-ko center ra·emingna ia arc-ko indike salbo. Arc-de haida on·sa ina chonkaloba, dal·kaloba mambo ong·ja. Indiba, arc jerikeba salbo. Ia point-ko center ra·emna, nang·ni compass-chi ia arc-ko indike salbo. Ini ja·manode, ia point-ko center ra·bo. Ia point-ko center ra·emna, arc ge·sako indike salbo. Dakemina ia point-oni a·bachenge ge·sa line-ko ia arc ge·gni cross ka·gipa gita indike pass ka·atbo. Ia circle-ni circumference-ona soke salbo. Ian ong·jok 60 degree angle. Da·ode ia point-ko center ra·skabo. Ia point-ko center ra·emina ge·sa arc-ko inoni indike salbo. Ia point-ko center ra·bo ne, nang·ni compass-chi ia point-o su·dikbo, dakemina ianoni a·bachenge arc-ko indike salbo. Dakemina da·ode ia point-ko na compass-chi su·dikbo, dakemina arc ge·sako indike salbo. Da·ode ia point-ko center ra·skabo, ia point-ko center ra·emna ia arc-ko indike salbo. Dakemina ia point-ko center ra·bo, ia point-ko center ra·emna ge·sa arc-ko indike salbo. Da·ode ia point-kosa center ra·skabojok, ia point-ko center ra·emna ia arc-ko indike salbojok. Dakemina ia line-ko a·palchina indike extend ka·bo. Dakemina ino arrow mark on·emna iko X inemna donbo. Da·ode ia point-oni ia arc ge·gni cross ka·gipa gita line-ko pass ka·atbo, ia point tik tak gita ne, ia cross ka·gipa point tik tak gita. Ia point-oni a·bachenge Dake salbo line-ko, dikimna ia point-ko P donbo. Da·ode ia ong·jok 90 degree angle. Da·sio agangimin gita radius aro tangent iade pangnan 90 degree to each other. Da·ode tangent ge·sakode salaha. Dikimna iako na·a protractor-chi toe nina man·gen. Ia angle, ia point P, ia point P-ko na·a protractor-chi center ra·bo, center ra·emna dake toe nibo, inode na·a 30 degree angle man·gen. Da·ode ia angle 30 degree ong·aode ka·machibakba 30 degree ong·na nanggen. Inigimin ia point P-ko center ra·bo, dikimna ka·machibakko tobo, dikimna ia 30 degree, ia 30 degree tongtong ia point tiktakona pencil-chi su·sote ra·bo. Da·ode ia point-oni ia point-ona na·a salemona, ianona soke salbo, ia circle-ni circumference-ona soke salbo. Dikimna, da·ode ia point-ko B donbo. Ia point-ko B donbo, ia point-kode O, dikimna ia point-kode A. Dikimna ia point B aro O-ko na·a line salemung join ka·bo. Da·ode ia angle 30 degree, ia angle 30 degree, da·ode 30 plus 30, 60 degree. Da·ode ia tangent ge·sade AP, tangent ge·sade BP. Da·ode ia tangent ge·gni iarangara 60 degree inclined to each other ong·aha, question-o mention ka·gimin gita.